Fo n kõ koe yĩn n togsg ne tɩ f bãngẽ n fo n kõ, sinon yaa bũmb sẽn sogl n sa n kell wa kiuugã wãn tɩ b bɛɛd ye yõnam pʋgẽ tɩ ned fãa yaa mam na n kõ tus piiga n tara soaba, fo me tarem sẽn tek tɛka, m na n kõ koabga, n na n kõ kobsi, n na n kõ kob-tã. Yaa woto la b maand n tʋmd b tʋʋma. A wẽnna kõd yam sõngo, wẽnna baasd neere, wẽnna tɩlgd n zote. Rɩla daara d invité da nebã fãa tẽma tɩ wãg soab fãa bɩ d paam taab hippodrome wã noos n kursa vʋɩga, tɩ wẽnd sã n sakɛ a d nan bãnga bõe n tõe tɩ d zamaana yɩ sõma, bõe n wãad d zamaana. D sheekha nengẽ kõne fãa français ned wo ned sẽn wa be f paamda f rẽnde. Français nan gomame ne waazu, zul na n maana waazu, moor na n maana waazu. Wẽnna gʋd n taas laafɩ nabi pa nan kẽ magdo a pʋgẽ naam. نعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللئيم الرجيم. Kɔta gũudem wẽnnaam nengẽ t'a zãagd ne soɛtaana. Amin. La b sã n yetɩ wẽnna zãag f ne soɛtaana, sã n ne f sa gomda bɩ f lebg n ges fo mengã yaa Allah ges be dɛ sũ-kẽer ning sẽn be ne fa modg n tus yẽ zãag ne f menga ya re bala soɛtaana. Wẽnem ning sẽn be ne fa tɩ f taoka f ba yĩnga, f taoka f ma yĩnga, modg n zab ne yel-kãnga ya yẽ bala soɛtaana. Fo ba wa ne f ma wã da rɩk b maan f rɩɩm n taasdɛ. Fo sã n wʋs n dɩk f ba wa maan f rɩɩm n taaga a fo sã n pa gũus f n tara f wat n lebga wagdg bõn-daoogo, fo mi waga bõn-daoogo. Ned a yembr yetɩ waga fo sã n dat waga bõn-daoog n bãnge a sẽn zĩ beoogã sẽn vẽeg t'a zĩ ya ned mobil n pɩʋg tɩ b yetɩ tɩ a zagl la n pɩʋgde hã tɩ fo bãyã motɛɛrã n pɩʋga t'a zagl biiga zagl hã yẽ pa tõe n lʋɩ wã wamda pa tar yalsg zĩ abada ya beoogã vẽ tɩ ya tar hã tɩ ya waga bõn-daoogo. Wẽnna zãagd ne waga bõn-daalem la pa yit ni dɛ ya tõnd mens wã, surtout tõnda zen namba d n tar no-bɛd beoog n fɩ fã tɩ ya yɛla pa sõma ye kĩa ka yie ka gese fo maana f rogdbã wãn to sẽn yɩ b sabab tɩ fo wa dũni wã fo maanbã wãn to. Wallahi fo sẽn maan bãmba sõm zɩɩlem n yã waga kalbaasa, waga bogdel namba, a yood pʋgsa, a sũurba namba n dɩk bãmba tɩ bãmb lebg fo yella bila yĩms ba wa ne f ma wã yelle zem tɩ b bɩ village, zem tɩ b bɛɛ ka kẽng tɩ d kẽngẽ. Wallahi daar ning beoog n na n wa vẽeg woto tɩ fo bao torsɛ wĩnto sãenga n wɩɩsd n dat f ma wã ne f ba wa manegɛ rẽ tɩ sãam n sa yele. Tõnda zen namba d ra belgd mensã dɛ, d ra belgd fo n wʋm tɩ mor n manega zagl yelle, mor n manega zagl yella, mikame tɩ fo me pa kẽng morã nengẽ zaalem ye, fo kẽnga ne barke tɩ morã me yaa bark biiga tɩ yãmb naag taab n na n tus taaba. Wallahi wẽnnaam takdame tɩ kẽngẽ la fo ka bark ye, fo ba ne fma sũy pa noom ne fɩ baa b rɩkd fo n losd qur'an pʋgẽ n yaagde pa kẽngd baa ne rogd dao pa wẽnnaam sãn foto wẽnna kẽng ne f taoore, wẽnna kɩt f rũmsã roge tɩ piisã fɩɩgɛ, tɩ bʋʋsã fɩɩgɛ, tɩ f lak n yã sãnem n dɩkɛ pa ne la rogd daoodɛ. Rogd dao yaa fo sẽn maanda t'a sũurã noom ne fo baa pa yaaga noorã n yet tɩ fʋɩ wẽnd n neame a gɛtame a mi n sõmba maan fo a la f sã n belg mengã n sãmbde f ba wa ne f ma sũy sãam ne fo tɩ f tar b belgre tɩ yaa yɛla n pa ne yaa d yɛla m ne sɩɩ wa yaoogenda pʋgã taab tus piig naas n kõ kalbaaga, ya yɛla n pa ne yaa d yɛla m ne sɩɩ wa n tʋgenda wee million la zaka n na n zombe, ya yɛla n pa ne yaa d yɛla m ne sɩɩ wa tɩ b tar doose kiigri do kãnsã wat n tʋg n ta ya degre tɩ wẽnd lebga lam vɛr t'a lebg kãabsẽ fo yaa n belga fo ba wa ne f ma wã a sã n yik pir-pir tɩ f na n bao morɛ tɩ wẽnd tɩ kẽngẽ fo yalemda ẽngẽ mor sẽn da bɩ a karen-saambã nengẽ mi zĩ yata a karen-saambã pʋgẽ bil mi tɩ pa yɩ ne bũmb la fo sã n wa tɩ be f karen-saamb nengẽ tɩ fo karen-saamb pʋg bil yell pak fo yaa sẽn pa tõe ka ye yaa yaa teed dɛ a mo-kãngã nengã la fo tʋgd n zĩndi. Wallahi tɩ y na n yaal ne taab mosã ka gil tõe yaaga to bugmẽ la tɩ b lebg n tʋ mora n naa ne moẽmbã fãa n tʋ tɩ moẽmbã yaa nin-yaalse tɩ Wẽnd le tʋg n kẽes b bugmẽ za tɩ fo bal la nin-yaalsã taoor soaba ned fãa manege tõnda zen namba d manse d manesdɛ wallahi tɩ fo me n tar gĩnd gĩnda fo rogda muo fo sã n dogr la fo tol n maand bãmba woto fo rogmã koll n ges b na n wa maan fo wa tõnd rẽ wã na n sãoome dũni sẽn tar n debd zĩig ninga fo sã n yaa yam soab bal f yẽem tɩ wallahi yaa n sãamd n tɛɛsd n kae pa manegd ye billahi pa sẽn manegd dɛ yaa n sãamd n tɛɛsde a tõnda zen namba sã yetɩ jeune baa f ya bi-pugla, comme jeune fille, comme jeune garçon, d fãa gil kɛpɩ fo sã n yik n yã fo yã wa sẽn pid ne bĩisã tɩ f tar yɩgba yɩgba ne jeune namba mi-sɛɛm bal lebg fo bala f ma pa le tõe n kelgma gomde pa tõe n kelgma gomde baa ma wã baoola n gomd ne tɩ misa wa gʋlsam message wala ma maana vocal rẽ n paka pa le wʋmda ma wã goama pa wʋmda ba wã goama a fo n pa mi wã fo bĩisã yel sẽn pak fo tɩ rẽnda belgd fo tɩ fo lebg gãn daoog ba wa ne f ma wã taoore tʋg n zĩnd ne f pʋgdb n sõs n gese la ilaha illallah t'a togs fo ges f pʋgdb lebga wãnto a ges fo ma wã meng bĩisã lebga wãnto fo n wõba t'a gãand to-to wa dɛ neb me na n wõb fo rẽ wã t'a gãand woto tɩ fo m pãngã wa sa t'a yaag fẽn fabg mosã tɩ f zĩ tɩ yaa rũndã kõmb wa pa zoet nimbãaneg ye fo n yɩ zaam n biiga fo ra zoa ye nimbãaneg la yɛla ye woto koa ra sãmb tɩ yaa nin-la na n yidɛ yaa fo meng n wa la yita kamata diinu tudanu pa yit ni dɛ billahi f dũni manegre f laasr manegre pa yit ni ya fo meng n wa la yita f laasr f dũni sãango f laasr sãango pa yit baa ni ya fo meng n wa la yita ned fãa leba mengẽ d lebd mensẽ wã tõnda jeune fille namba, jeune garçon namba d lebd mensẽ wã n gese est ce que tõnd kẽngd ninga na n wa yɛ sõma ne d taoora bɩ d sã n ges tɩ pa na n yɩ sõma nedɔ bɩ d lebg pĩnd pĩnda d rɩk rogem la d tong rogem la d pʋgd d rogdbã rog pẽbse n bao barkɛ wallahi daar ninga bas fo menga tʋlsem ninga fo rogdbã yĩnga wallahi daar ning bɩ ligd ning be ne fo tɩ fo rat n maneg f yel kɛgeng ninga a la tags f ba wa ne f ma wã yelle wallahi tɩ mam sẽn wa yas ka tɩ m dat n dɛ portable yaa bõe bõe yaa tɩ bãmba yaoog n kot maam ligd n dat n maneg b yella mam see n wʋsɛ n na n halkame bala bãmba yɩ mam sabab tɩ m wa dũniyã tɩ fo bas f rẽ wã la f rɩk n maneg b yella la f koll n gese na n ya wãnto wẽnna kod fãa yam sõnga wẽnna baasd neere wẽnna zãagd ne soitan nam. بسم الله الرحمن الرحيم. N sɩngd karengã ne Wẽnd yʋʋra albarkɛ malikul mulk naaba yẽ so naamã yãkd n kõta sẽn data a sã n dat daare t'a gʋsgɛ pa reegd dɛ a gʋsgda lame la a bas fo wallahi gʋsga wa fo na n wobg fũu to-to ninga tɩ lay n dee la a bas fo walma tɩ f vʋya soa tɩ f ki n yitã pʋgẽ a ya Wẽnd la naab koe n kell la yaa tõnd n maande na yɩl d vʋɩɩmã yɩ yol-yole wala d sã n dɩka t'a yɩ seer ye n sãmb tɩ yaa Wẽnde sɩd yaa Wẽnd la mosã n neen tɩ f tudgame wallahi b na n puka fugl daar ninga la b woob fũ bɛda n digle la b rɩk f n tʋg n na n talsa n gãnege f rat tɩ f pa rata ya be la f na n gãande pĩnd n bãng tɩ f tara saoola maan f naamã n zems ne Wẽnnaam dẽ wã wallahi Firaun nam dia naam tẽngan kãngã zugu d b maaga yodod meng n tʋlg n ta bãmb yam baa yaa fo biiga parce que b sã n yã fo ning wã tɩ pa ta fo yam tɩ f bʋʋg f biiga wala bãmb fãa tũ zĩnda tẽngan kãngã zugu la b loogame n maa yodod maam ne foo maan n zemse d maan n zemse wallahi d maan n zemse beoog ning n na n wa vẽege tɩ yaa nebã n na n sõng fo la b teel fo tɩ f gãneg f ka bẽka pʋgẽ maam ne fo tags daar n kãnga la d gese bõe la d sogl n bĩng daar n kãnga bas su-keelmã bas f bãn-dĩnda bas nin-koeel yɛla bʋk f sũurã modg n naag f menga nin-sõmsã baa f pa sõma tõe tɩ f wa yɩ sõma la f sã n nak yet fo taoog kaba. Toor kaalg rẽmbã wãn fo menga sẽn yãag n tʋ gãnege mit waoogdɛ sʋʋmba kõ maam ne fo yam tɩ n tar nebã tõbsg bilu bilfa ya tõnd zug la wata yet ned a yembr wa zĩndi tɩ ad ya yell dɛ la b yetɩ bõe maane tɩ rab tã tɩ t'a zagl n kae tɩ tõnd tʋ mum yẽnda rab yetɩ t'a zagla tɩ tõnd tʋ mum yẽnda zami t'a zagla tɩ tõnd mum yẽnda rũndã t'a zaglmẽ tɩ kũumã sẽn tar var-var woto wã t'a yenda wa yɩ vares bale a na n yɛ vares fe n zĩig bale pis yẽ menga la yẽ sẽn yet vares wa a na n wa yam wo a na n vargame a na n vargame la pa be la yella koe maneg bala maneg fo ne kũumã soaba Wẽnnaam sʋka maneg fo doose namba beene gese bʋgla fo n be zug tɩ pa sõma wã modg n wõrg menga n yɛɛ pʋgẽ gese bʋgla fo n maande tɩ pa sõma wã modg n yɛɛ pʋgẽ n basɛ la f tõe n maan sõma sã n yaa ba wa ning ma wã la f taoor ka ne lebg pĩnd tɩ b vʋya madame sã n yaa f sɩda la f taoor ka ne lebg pĩnda n manege rawa sã n yaa fo wẽgda f paga tɩ yaa yʋʋn sogs kẽna la paga me ka zug n yɛt ye lebg n maneg tao-tao tɩ na maasa manegdɛ tɩ f sẽn pa maneg wallahi alkiyoma paga na n talla pãnga f sã yet maam maan dépense maam fur fũ wa ne ka mam taoor kae sã n tɩ pag me gɛta koamba naasɛ koamba nuwã t'a bʋka meng n zĩi t'a nintãmã rʋʋgde billahi la nan paama pãng n lebs fo ra maan sik dɛ ra maan sik ye pa kõt sã ba zĩigd ligd la pagã rata ya musiba ya won tõn yɩɩngã n pirs tabl ne rãam tɩ b yũ. Vivez, c'est moi qui paye. Toi, tu vaux rien. Wallahi fo ka yõod ye zak soab n wa yĩm pa tõe n maneg fo zaka yel ye fo zaka koam meng pa f pa tar tõogdɛ pʋ-toogo la wẽnem tɩ fo ne paga n pa noome tɩ f tõe n mong paga zẽeda ligdi tɩ tõog yaoog n be be n yɩ n tʋg n pids tabl ne rãam tɩ nebã yũ tɩ fo n yaoode wã yẽ yẽslem yɛ bas dĩinã menga bas dĩinã menga b bool burkĩmba tɩ burkĩmba waabo wallahi fo sẽn kẽng be tɩ b sã n yaoog n yeelame tɩ ned n pa burkĩn la a wa fãa kiidame la tɩ d sẽn pa mum f daar n kãnga burkĩmba sʋka fo pa naawe pa sʋkd lislaamõ Wẽnna kõ yam sõngo wẽnna baasd neere naam. والصلاة والسلام على من أرسل ليتمم مكارم الأخلاقية. Nema la tɩlg lal kot Wẽnnaam nengẽ n kõ ned ninga b sẽn tʋʋmsa t'a wa pid zʋgd wagla zĩndig fãam sã n pa yĩm yee tɩ fo gʋm-kãngã modg n bãng tɩ lislaangã dĩinã wallahi pa f yãaba modɛl ye pa f kurga ya koɛɛg ye pa f tɛɛngã be bam ye billahi pa f kurg ya wok ye lislaangã ya fo n kõ sɩd ne wẽnd poore maneg f zʋgda yel sayame c'est fini fo n nen kella fãa tʋ ya paasga la sõngre na sõng tɩ f zʋgda yɩ sõma wa Wẽnnaam pa tʋm nabiyaam ne pʋʋsgɔ a pa tʋma ne no-loeere a pa tʋma ne zaka a pa tʋma ne hijiimdu ayo a tʋma lame t'a wa maan yʋʋm piila a yembre tɩ bãmba baa yɩ n kaba ye bõe la a ra boond nebã kẽesdẽ yemb wẽnde la f zʋgl f menga zʋg sõngo zã wagadem zã munafiglem zã sũ-kĩiri zã tẽn-kãn wẽndo ra wẽg ned ye yã wã pʋgẽ la nabiyaam mik a neba t'a na n yiis bõanda pʋgẽ wa dĩinã ya zʋgdɔ wallahi ned wo ned sẽn yɩɩg f ne zʋgdɔ a soab yɩɩg fa ne dĩine fo belg taab tɩ ya kursa la tɩ d zab taab kursa poore hal n tõdg n pa ning fma bii sallem tɩ t'a kurga ya wok yĩnga a wurg n kʋʋg sã n yaa lislaangõ a rɩl zoɛɛmbã na yɩ nabiyaam nan bʋɛ bãmb rẽ wã yaa kilot namba parce que b rɩka yel-kãnsã fãa tɩ vidig c'est à dire n dɩk dĩinã otaase tɩ ned sẽn pa karem la a pa vaɩsga f namba sãmbd n tɩ sɩda a fo yã zĩ bʋg nabiyaam n zab ne ned t'a kurg ya woko yɛ yɛla be a Wẽnnaam kõ yam sõngo la wã la b rɩk n pids nebã zuta tɩ fo men be yoodmã pʋgẽ pis wai n tẽegba daadi tõnd bɩ sũnna zugu kurgã yɩka la fo be sũnd zugu yaood ne sũnni f yagda n yẽna yaa soay tãan sũnni tao tɩ f yɩ yoodmã pʋgẽ nanda. Wẽnnaam kõ d fãa yam sõngo sɩr. قال سقيق بن إبراهيم البلهي يوما لتلميذه حاتم الأصم. Wãnda yaa mo-kẽengã yembre yɩ dũni yigsa yɩ wẽn zoata yʋʋr n boond t'a Shaqiqul Balhi a wa n yeela a karen-biiga Hatim al Asɔmmi daara yembre. ما الذي تعلمته مني منذ صحبتني 30 سنة؟ A sʋka a karen-biiga Hatimul Asɔmmi: n karen-biiga, fo sẽn moos sora n kʋma f nimbãanegame na n kõ fo sore la m datame n maan f examen nanda n bãng n gese fo n zĩnd mam nengẽ yʋʋm 30. Bõe la fo bãng mam nengẽ karengã wɛɛngẽ? Bãng bõe la fo paam mam nengẽ? Nam. فقال حاتم الأصم: ستة أشياء. T'a Hatimul Asɔmmi yeele: karen-saamba, mam zĩnd yãmb nengẽ yʋʋm 30, yɛla yoobe la mam karem yãmb nengẽ. Mam datame tɩ d kelg wãnda. Mam ya karen-biig n ya gariibga, wallahi, la ka sã n ya karen-saam bɛd-bɛda n paam yã wã na n wegse o baa wã tɛka sɛka f gad n kogl ne f menga t'a Sʋtãan da tõog f n halk f, wallahi. La ya gariibga, mam na maan f n tõe tɛka tõe tɩ fo tõe zĩig sɛɛsã zug tẽngã n kelgd mam goama la Wẽnd kõ fo yam la hikma n yɩɩd mam dẽ wã noor million, wallahi, tɩ fo tõe n kelg gom yɛnga leb n tʋg n wɛlsa zĩis ka tɛk meng tɩ na fo mam mengã ra pa mi tɩ gomda valɛr t'a y beene. Wẽnnaam maan dẽ n kõdo nam. الأول. Tɩ yɛla yoob ning mam n karem yãmba n karen-saam kãseng nengẽ yʋʋm 30 pʋgẽ wã a pipi. رأيت الناس في شك من أمر الرزق. Yẽ gɛsa neba la yẽ yã yãmb tɩ ned fãa maanda sika a rɩ tɩ le wa yelle la ilaha illallah wã ya sɩda ned fãa maanda sika a rɩ tɩ le wa yelle tɩ nina tõe wa togsa a zu tɩ le wa yelle mu yolga n dela mam sẽn yãk n kõ yã wã na n sayame sik la sẽn kẽesa rẽ pʋgẽ sika yã ya ned fãa t'a maand sika a rɩ tɩ le wa yelle pʋgẽ nam. وما منهم إلا وهو صحيح بما عنده حريص. Ne rɩ tɩ le wa yelle nam. فتوكلت على الله تعالى. Yẽ sẽ tɩ yẽ rɩka menga n bobl ne Wẽnde he y faamda goama kaye yẽ rɩka a menga n bobl ne Wẽnde tɩ ya Wẽnd n dɩlgde nam. لقوله تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. La ya Wẽnnaam alqur'an ayar la yẽ sẽn gese n dɩka yella n bobl Wẽnda. Wẽnnaam yel alqur'ana pʋgẽ tɩ bũn-naand ka be tẽn-gãngã zugu daaba sã n yet tɩ daaba hal n tʋg n tãag sal n saaga bũn-naand ka be tẽn-gãngã zugu rɩlame t'a rɩ tɩ le wa yell bɛɛ ne Wẽnde. Wẽnd zug la yaga pa fo plã wã pa fo pʋ-yagba pa fo zoeesã gĩnd gĩnda bal ya Wẽnd mengã n yas ne fo re tɩ le wa nam. لأني من جملة الدواب فلم أثقل قلبي بما تكفل به القوي المتين. Bala yẽ sõda a menga naag bũ-yãnemd yẽ wã yẽ sõda a menga naag bũn-vʋɩɩlsẽ wã rẽ so tɩ yẽ bãng tɩ tõog naabã sẽn ya pãn-kɛgeng naaba a rɩka yẽnda rɩ tɩ le wa yell ãn charge rẽ so tɩ yẽ pa le maand rabeem yẽ pa le maand sik ne a yasa a rɩ tɩ le wɛɛng ye bãng tɩ Wẽnnaam ned a yembre a wa rikame na n jarbe c'est-à-dire na n test Wẽnnaam alqur'ana aya kãnga billahi tɩ yẽ ratame n yã pratique pa théorique dɛ pratique meng la yẽ rat n yã Wẽnnaam nengẽ face à face a yik n na n dʋ tãmsã pa zã koobe pa zã rɩɩb ye tɩ yẽ na n gesa Wẽnd sẽn yeel tɩ bũn-yãnemd ka be tẽn-gãng zugu rɩllame t'a rɩ tɩ le wa bɛɛ ne yẽ Wẽnda yẽ na n gɛsame yẽ ratame n yã ne nifa kɔa pa kõ sɩd dɛ nifa la n dat n yã ned n maan sik sã n kẽ wã pʋgẽ ya paadame yã bãmba ya martaba ned fãa ne a limaang alkadre wallahi fo sã n tʋ rɩk ned limaang n dogl f mengã yet tɩ gĩi a zagl nam n yɩ to-to rɩla tõnd yɩ woto fo na n yɩ bãndi nin-kʋʋsa tɩ Wẽnnaam le tɩ yõog fo ned n kẽ tãmsa a kẽnem hal wa tʋg n ta zĩig t'a menga kõ menga yam yet ka yẽ mosã a ned yɩl n be ka ya toogo. T'a tʋg n bao tãngã yoko n kẽ be n zĩig zĩig tɩ koma rat n kaoe t'a zĩig bala. Rɩla sã n mikame tɩ yaa Wẽnd la rɩlgd naaba, Wẽnd na n dɩlga yẽnda tɩ yẽ pa yik kɔa tɩ taama tɩɩsã biisã lʋtẽ n bilimd n wat boka pʋgẽ la tã yaa Wẽnd n dɩlg yẽ bala, yẽ noorã pʋgẽ la kẽeda a n be rẽ pʋgẽ wã la saag sebg sẽn wa n yiki, saaga sebg n yika rũm pɛɛdba bãmb me kẽnem tɩ sora yõsg tɩ b menem la b yet a sẽn pa d bao zĩig n pẽgemdɛ sebgã n maan to-to a tõe n kao tɩɩs n pʋgeldo tɩ bao zĩig bãmb me yals rũmsã be la b na n kẽ boka raoã sẽn be bok ning pʋgẽ wã n kẽ be n sool saaga walma tɩ sebgã yals tɩ b yaoog n yi bɩ n kẽ wã b ne ned sẽn bɩ hal yaagã a bãmb gesa ka sẽn pa ned sẽn menem wa tõndo ned ka yãmb n ka ye tɩ ned fãa rɩka meng précaution n zĩ ne gũusg mosã parce que pa mi ya gãeng bɩ ya bõe la neda tɩ bãmb pa noor wã n zĩ saaga sebg sẽn wa n yalsɛ tɩ saaga yoola b yet a kom n be be koe tɩ b kõ taab yam n na n yãk pesga yembre rũngã yembr n kodge n sẽ tɩ b sɩd kodge rũngã n maneg n sẽ n pasɛ tɩ b sɩ wõbre la neda yembr yɛɛneb tɩ tẽeg neda yell dɛ est ce que d kõ rɩɩba yaa sã n mik t'a pa zĩnd yaa n pa malɛk yaa a kõn di tɩ neda yet yaa sɩda t'a nina n mo to-to wã kom wõnd sẽn tar neda tɩ b sɩd pasg nemda n ning vão pʋgẽ n tar n dɩgl neda taoore tɩ yãmb me reege t'a zĩnd pã a pa leke a pa yãk n leemse tɩ sã n yaa Wẽnd n dɩlgdɛ yẽ noor wã la na n kẽ a mi tɩ pa reemdɛ bãmba sẽn wa n sa na n looge la neda yembr lik yet tɩ yãmb yem tɩ neda pa rɩka ye a pa wõb nemda dɛ tõnd sẽn n bas yã wã ka la d looge tɩ mikame tɩ yaa ned sẽn pa keeme tɩ koma kaooye a Wẽnnaam tõe n sokd lame dɛ d paamda zũnuba hey pa rẽ la yella ye wa y t'a na n dɩ pãnga yaa tɩla d na n modg lame t'a rɩ tɩ b kẽ neba tãabã na neba yiibã na n dẽ ne pãnga ned yebã wãag nemda n ninga noora t'a kusg laado a ye tɩ bas tɩ m bãnga Wẽnd mosã mam paama m sẽn da rata yaa Wẽnd aya re la mam yik n dʋ tãmsã ka na n tɛst n gesa la wallahi aya ra yaa sɩda Wẽnd tʋʋmda woto la ãdem-biiga n tõe n dɩka sadi n tɩ maan sika fo sã yaa f maan sik ne Wẽnde fo paoog Wẽnde a sã n bas fẽn sa gãdb zĩiga f pa le yã tɩ yaa sɩ Wẽnnaam kõd yam sõngo. Hatimul Asami yɛla a karen-saamba Shakikul Balhi tɩ yẽ rɩka a yella n bob a rɩtɩ yell n bobl Wẽnde bala yẽ gesame tɩ Wẽnd mengã n dɩk yẽ rɩtɩ wa charge sẽn yaa pãn-kɛgeng naaba nam. فقال له أحسنت. Zĩ-kãngã la karen-saambã yeela ah, très bien, très bien, wallahi ya sõma ah, fo zĩ-kãngã gãdba ya sõma nam. الثاني. La leb n yeela tɩ yiib n soaba. رأيت لكل إنسان صديق يفشي إليه سره. Tɩ yẽ gesame la yẽ yãmb tɩ ned fãa tẽma tara a zo n togr n togsda a yel-soonde yʋng yelle min-toog yelle yẽ gesame tɩ neb fãa tu fo me yaa n tara ned ninga tɩ yaa f zo tɩ f togr n togsda f yel-soonde nam. ويشكو إليه أمره. La a rɩkda zu-loeese n togr n taasda yell sã n paka t'a tʋ yãb ne a zagra sãmba f sõng maam wa m yel-kãngã na n yaa na n yaa bɛɛb la d ned fãa tara rẽnda nebã pʋgẽ. ولكنهم لا يكتمون الأسرار. La yẽ gesame tɩ nebã n togsd b zo namba sekre namba b yel soonde wã e b pa tõe ye, b pa tõe ye. Fo sã n dat b f esay n ges wa bas tɩ yʋʋn sʋka tɩ f yiki nek fo paga pa yĩng nand dɛ fo paga ne ka yet fo kẽ wɩsee wã wula yel soalm n maane mam loba gelle yam loba gelle pa zẽmsdɛ yã wa yelle la m bõos tɩ f modge tɩ ned ra wʋm wã tɩ pa sõma ye fo pa yet tɩ gell bɩ. Kʋl-beoogã vẽegre. Wẽnd sã sake sãn na n t'a rasmã tã Facebook zugu fo wat n wʋmdame tɩ ned n lob yɛla naase. Ee, a na n togsame a pa tõe ye a sẽn tara rɩ la a maana mengã bug mokda n kẽ nina zakẽ la t'a tʋg n tar yẽ tɩ he ad ya yɛla dũni wã waa tõnd na kaoos n yã yɛla ned pa sʋka bũmb dɛ yell n be ne t'a rat n libɛɛra menga rɩ la togse tɩ noog yõorã rat n yãkame. Hatimul Asam yetɩ yẽ gɛsame tɩ neba sẽn togsd b zoa-nãmb nins sekre namba b pa tõe n gad ye nam. ولا يدفعون مصادمة الأقطار. Wa b n togsd n yãbd neb nins b zu-loeesa n togsd wã wɛ b pa tõe n gɩdgba ne pʋlengã yel põnds ye kordgã yel põndse b pa tõe n gɩdg ye fo sã n togsd n yãbd ne neda zagla sõngem ne wãnda sã sɩdame yɛla pa lebd be tɩ fo tẽegrã fãa yaa yẽ pa woto la a tõe n kõf tus koabga wɛ a tõe n kõf tus pisi wa wɛ la fo n yik n lebd rood wok tɩ remorka sag n wat n tɩ ya frẽ wã n sãama billahi a pa tõe n gɩdg f tɩ rẽnda pa maane tɩ rẽ maane sem pa wẽnd pʋlengã wallahi wẽnd sã n korde tɩ bɛn nan nan tab fo sẽn togsd ned ning f zu-loeesã pa tõe n paa zak wã n gɩdg rẽnda ye a pa tõe dɛ sã n pa wẽnde fo sẽn na n tʋg n fã wã wallahi a pa tõe n gɩdg tɩ pa fã ye fã ye tɩ n pa wẽnde nam. فجعلت صديقي عمل الصالح. Tɩ yẽ pĩnd n maana zao tʋʋm sõngo he n pa yel f tɩ looge ned fãa yaa menga wallahi ned fãa yaa menga fo zao sẽn pa zãmbd f abada yaa tʋʋm sõmse fo zao me sẽn halgd fo n lub fu ha tɩ f zugã wã tɩ ned pa tõe n fãag fo yaa f tʋʋm dẽgda wallahi ãdem-biig bɛ yaa zʋgda ãdem-biig sõm soaba yaa zʋgda tʋʋm sõmsɛ yẽ n pĩnd n bãngẽ tɩ nebã ya woto wã b pa tõe n gɩdg yel-kɛgems tɩ pa wa b pa tõe n zã sekre yẽ rɩka tʋʋm sõmsã n maana zao n tʋʋm sõmsɛ nam. ليكون لي عونا عند الحساب. Na yɩla tɩ tʋʋm sõmsã sõng yẽnda tʋʋmã geelg wakatɛ tʋʋmã geelg wakatɛ na yɩla tɩ tʋʋm sõmsã sõng yẽnda bala tʋʋmã sã n na n geele fo ba pa tõe n maneg yel be dɛ fo ma wã pa tõe n maneg yel be dɛ fo DG wã pa tõe n maneg yel be dɛ wallahi fo baoosã pa tõe n maneg yel be bee fo tʋʋm sõmsa n sõngd fo tɩ bas killa zɩsgɛ tɩ tʋʋm wẽnsã zẽke tɩ f zug yɩ noogo donc tɩ yẽ rɩk tʋʋm sõmsa maana zao na yɩla tɩ tʋʋm sõmsã sõng yẽnda tʋʋmã geelg zĩig nam. ويثبتني بين يدي الله عز وجل. La a leb n sabd n tabend yẽnda Wẽnnaam ning taoore. ويرافقني في مروري على الصراط. La tʋʋm sõmsã le sõng yẽnda tɩ yẽ sɩrata pɩʋʋgr yɩ yol-yole ya tʋʋmã n na n gimb nebã wɛ tʋʋmã me n kɩt tɩ tʋf pɩʋʋgre kar bark l khatif wa sa-yãgre pinu t'a a loogã sɩrata n tʋ be arzɛne nina pɩʋʋg wa nif kamsgo nina pɩʋʋgɛ wa wedmã zoatg sẽn zoet to-to ning n pɩʋʋga vitesse kãngã la yẽ pɩʋʋgr n kẽng arzɛne nimb yẽrɛ n yẽrɛ n wa paam looge tɩ nimb yẽr n wa tʋ t'a zĩig tɩ b tusa lubi tɩ f yaa namsa nebã pa bũmb dɛ fo tʋʋmã n maan rẽnda Hatimul Asami yetɩ yẽ pĩnd n dɩka tʋʋm sõmsa n maana zao wallahi wã la sɩd dɛ tʋʋm sõmsa la sɩda sã n pa re fo ne al na n gãnd kabrẽ wã al na n naag fo kãsengã pʋgẽ kabrã lika pʋgẽ al na n naag fo be kũumã zabdmã al na n sõng fo n deega maneg f tʋʋma tɩ yẽ la f zo hakɩɩk sẽn pa zãmbd fo sɩno n kella fãa tʋ lebgdame fo kũumã daare sẽn naagd f kabrã pʋgẽ n gãande billahi ya f tʋʋma a sã n yɩ sõma fo menga a leb n yɩ wẽnga fo menga Wẽnna kõ yam sõngo naam. فقال له أحسنت. Tɩ karen-saamba Shaqiqul Balki leb n yeela karen-biiga Hatimul Asami ya sõma très bien ya sõma. الثالث. T'a tãab n soaba. رأيت لكل واحد من الناس عدو. Yẽ yaa yãmb tɩ neb fãa tʋ ned fãa tara bɛ wallahi he hat nina beeme wa tʋg n ta degre t'a yetɩ maam yi sã n ta laasr meng t'a zagl na n kẽnga arzẽna mam yaa fa arzẽn kãnga o ra maan woto ye ra maan woto ye na n yõog f menga bugum fo mi bugum a. Bas tɩ f madama wa rogl sagba tɩ bẽera wa kɔta tɩ f tʋ rɩk f nuga be n sagl nanand n gese bugum ya wãn to pa bugmã dɛ, bugmã sẽn dog bũmb ninga nananda. Rẽ me pa bugum ning Wẽnd sẽn goama yell laasra koe, yẽ bug zõose la wãnda maan sugri la f ra rɩk ned beem hal wa tʋgem t'a musib kãnga ye maan sugri, maan n zemse a paoog maam bõe bõe a paoog maam, maan sugr dɛ. B mi waoog fo zaalem yĩnga, b sã n paoog zaalem b f reege mi yãmb dĩnɛ t'a dĩnɛ he salam alaikum n dar gʋd ne fo maana bõe, fo pa maan fʋɩ ya Wẽnd kado. B sã n wa paoog f daar me wɛ reege reegdɛ yik yĩ t'a paoogã maam la wẽnd wẽnde inshallahu rabbi a nif na yã, y fãa nini n na n yã kae, rengrã n be kae, y fãa nini na n yã yẽme fo yãgdɛ. Wẽnna kõ sõngo nam. فنظرت فإذا الذي أغتابني ليس عدو لي ولا من ظلمني. Yẽ gese nebã sẽn dikd neb nins n maand bɛɛba nina beemã tɩ yẽ ges n gese ned ning sẽn wɩda yẽnda wã tɩ b rɩk n wa taas yaa t'a zagl yel fam tɩ woto walma n wɩd maam tɩ m tʋg n mik t'a yɛ tɩ ayi yẽ n gesa yẽ soabã pa yẽ bee ned ning sẽn wẽg neda n deega parsɛlle fo tõe n dɩka soabã maan f bɛ sakdame ya f droit la Hatimul Asɔm yet tɩ yẽ n karema karen-sãmbã nengẽ wã yẽ yãame tɩ yẽ soabã pa yẽ bee sẽn wẽga yẽ wã pa yẽ bee nam. ولا من أساءني. Ned ning sẽn maan yẽ wẽnga yẽ gesame tɩ pa yẽ bee nam. لأنه إنما يهاديني بحسناته. Bala sẽn wɩta maama, sẽn wẽgda maama, sẽn maand yẽnda wẽnga t'a soaba yel sõma fãa gil kɛpɩ a pʋʋsgɔ, a no-loeere, a zaka, a bõe-bõe t'a rɩkda fãa n kõt yẽnda. Wallahi ya sɩd dɛ yẽ laasrɛ neb nan tʋg n yik nug zaala alors que dũni ka b seen da rat ned n tõe Qur'an karengo. Wallahi. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم hati neb yit kilomɛtr nan bog-bogo n kẽngd mis-kãngã a koe noomã yĩnga. Wallahi fo na mik t'a Qur'ana karen kãnsã fãa lebg zaalem tellement neb n deege. Wallahi neb n deege beoog vẽ t'a tãk yã soab n wɩdɛ n dõda sẽn pa maane yella sẽn pa tar kaseto t'a rɩka noorã n kẽesa pʋgẽ fabrgas gome hal tɩ liuuli wa meng fãa yaa yeg n yɩgɛ he fo sũur kɛɛm dɛ la f pãbd f yãoog tɩ fo ya lislaama n pãbd f yãoog tɩ fo tʋʋma yel-sõma tʋʋma ay. Wallahi fo sẽn wɩd ned ninga, fo sẽn wẽg ned ninga, fo sẽn maan ned ning wẽnga yẽ soaba fo kõta la fo yel-sõma. Hatimul Asɔm ye tɩ bãmb ba yem pa yẽ bɛɛb ye ay fo men da maan bãmba rẽmb f bɛɛbdɛ tag n zulng n ges wɛ. Bala yell sẽn na n tall tɛk mos-mosã soit tɩ kũumã rɩk yẽ tɩ be saabe walma t'a rɩk fo tɩ be saabe soit tɩ fãa ki tɩ be saabe la pa kala yella wo laasra pa wʋm nabiyaam sʋka sahab sa alayhi salatu wa alihi wa sallam atadruna man il muflis yãmb mia nug zaal soaba ned n yel nug zaal les les lese la sahab sa sãnda yɛl yaa tɩ muflis bãmba nengẽ nug zaal soab bãmba nengẽ allazi la mala lahu ya ned sẽn pa tare arzɛka wala mataa a leb n pa tar lagɔ pa tar marchandise namba a pa tar garanti teedo yẽ soaba la nug zaal soaba bãmb nengẽ. Tõnd me nengẽ tõnd yaa t'a woto baa yaa tõnd la nabiyaam sʋk yaa ne sẽn pa sʋk tõnd tɩ tõnd yã wã wã menga d ned sã n bilgd n pa tar la tõnd boond tɩ nug zaal soaba étage soaba t'a tarame dɛ fo sã n dat n yɩɩda kãagre sẽn pa f yɩ ligdã gagdẽ wa ligd gagdẽ pa kẽed arzẽn ye. Billahi ligd gagdẽ arzɛk gagdẽ m yɛla pa kẽed arzẽn ye baa tʋk misr n ki n kẽng laasre a pa kẽed arzẽn sẽn pa f yɩ nimbãan zota n yɩ bas tɩ loog soaba Wẽnd sẽn kõ fo wa tɩ fo m base tɩ ta zĩig ning Wẽnnaam fõn mong b rẽmba parce que Wẽnd sẽn kõ fo la a yãk neb sãnda n monga yaa fo la a rat n gese. Wallahi la tõnd boonda sẽn étage bɛda rẽm tɩ tardba sẽn pa tar n dɩ n tɩgra soaba bãmb la tõnd boond tɩ nug zaala saab sã lɛka nabiyaam woto tɩ nug zaal soab yaa ned n pa tar lagɔ, pa tar teedo, pa tar garanti, pa tar ned sẽn kõta. Nabiyaam yetɩ ayi tɩ nug zaal soaba yaa ned sẽn na n wa laasre ne pʋʋsg sẽn pidi pa pʋʋsg sẽn pa reegdɛ pʋʋsg sẽn yɩ sõma Wẽnd sẽn data tɩ reege. No-loeer sẽn yɩ sõma wa Wẽnnaam sẽn data tɩ reege. Hijimd sẽn yɩ sõma wa Wẽnnaam sẽn data tɩ reege. Zak yãkr sẽn yɩ normal wa Wẽnd n sagl tɩ b yãk to-to ninga, n sagl tɩ b kõ to-to ninga, t'a kõ woto normal tɩ reege, tɩ yel-sõmda be laasr n gũuda. La nabiyaam tɩ la a soaba wa n ta laasre mikame t'a ra tʋ yaa zagl dũniyã n wida zagl dũniyã wa safaka dama haada n widem yã wa soaba zɩɩmã pʋ-yagb zugu dũniyã n kɩta pa manegre t'a sẽn wɩd ned ninga wata t'a yel-sõmda tɩ b pasg pʋʋsg wã n kõ, t'a sẽn zãmb ned ninga tɩ yẽnda wa tɩ m yel-sõmde n dũni fo n da wẽg mam arzɛka tɩ yẽ soab rɛɛga rẽnde, a sẽn bao ned ning paga tɩ yẽ soab rɛɛga rẽnde. Nabiyaam sallallahu alaihi wasallam tɩ talda woto t'a yel-sõmã fãa wa sa tɩ nebã ket n pʋgd n dat b hakɛ namba tɩ b pasd nebã zũnub namba n dogelda, tɩ talda woto t'a wa lebg wa tãnga tɩ malɛk namba yaa n dɩka n lob bugmẽ wã, tɩ nina ket n wat n ta zagl tara woto tɩ b pasg yẽ soabã zũnubã n taasa bugmã zabdr. Sʋgs-y moẽ n bãn gese wã yaa nabiyaam gomd bɩ pa gomde la y noog tɩ d wɩsg belgd nebã ne pʋʋsga yen-yen fao sã n pʋʋsd n bale n kell fãa Wẽnd yaafdame yã wã yaa zĩr n be gomde Wẽnd sẽn pa yeel t'a nabiyaamã pa yeele tɩ ned tɩrg baa yembr pa yɛɛla. Tõnda neb nins sẽn pa karema d bãngd mense la d baood mense, wallahi d baood mensa dɛ la d ra belgd mensa ye. Pʋʋsga yen-yen a pa kẽngd ne f baa na yakemde tãnke tɩ f zʋgda seen pa sõma ye. Maneg f zʋgda f ne nebã sʋka, maneg f zʋgda f ne f zĩnd n taasã sʋka, ra sak tɩ fo zĩnd n taasã pel n sɩgda tɩ m noogã sẽn kẽ zagl zakẽ wã rĩnga na n yem yasa. Fo sã n wata niveau kãngã baa f lebg malɛka, wallahi f kẽngda bugme ra saagdɛ n wa kiir n tɩ nebã pẽgd Wẽnd tɩ fo n looga n kẽ arzẽne sãn pa fo n naan arzẽn ninga ye pa Wẽnd arzẽna ne ye d manegd zʋgda. Donc yẽ gesame tɩ n wɩt tɩ b yẽ la b wẽgd yẽ la b maand yẽ wẽnga pa yẽ bɛɛb ye bala b sẽn maanda fãa tũ b yel-sõma la b rɩkd n kõt yẽnda naam. ويتحمل عني من شيئاتي la b tʋkd mam zũnub namba naam. ولكن عدوي هو الذي إذا كنت في طاعة الله تعالى أجرني معصيته. La yẽ sẽn vaɩsɛ n yã yẽ bɛ yẽ bɛ meng hakɩɩk wɛ ya yẽ sẽn dat n tũ Wẽnda n dat Wẽnnaamã n tũ ne sɩd-sɩda t'a wat n belgd yẽnda ne wẽn kɩɩsga yɛla yẽ bɛa yẽnda, wallahi yẽ bɛa yẽnda. فرأيت أن ذاك هو إبليس اللئيم. Ha yẽ tall vaɩsga ne yama la yẽ bal n gesa yẽ bãnga fas tɩ yaa Iblis Wẽnnaam kãa beed soaba yẽ n dat Wẽnd n tũ wã t'a wilgd yẽ yʋʋdem, n dat n maan Wẽnd sẽn datɛ t'a wilgd yẽ wagdem, n dat n maan Wẽnd sẽn datɛ t'a wilgd mensã tʋmba yʋʋmã wãn la woto fo yaa n pa tʋme fo zu-lukra daara bala daar yɛɛngã bala ning la yãka est ce que tara yella tɩ f sɩd keng f sũurã ninge, wallahi tɩ f ne Wẽnnaam belg t'a fas, c'est fini. Ra keng f sũurã n kɩɩs Wẽnd dɛ sãn ne f wa yetɩ fo rẽ wã ya kɩdg ay tɩ mam maana ya wãnda tɛk yaa ra ges fo zũnuubã kɩdglmã ye gese ya naaba alla fo n kɩɩsa ya be la gɛta yẽ gɛsame tɩ yẽ bɛ wa yaa sẽn belgda yẽnda ne wẽn kɩɩsga n dat n yẽ sẽ wẽn tũudmã zuga yẽ n vaɩsame pa neda tʋdɛ yaa Iblisa naam. والنفس La yẽ meng yõora bãmb fãa ya gom tagdo la wakata pẽnegame ne yẽ yõora ad-b yõora yaa bɛdɛ f seen pa gũusi a sẽn tar ne f sell wallahi hal bugmã pʋgẽ la f nekda yõora ad-b yõora n tõe t'a a bas pagba tã n yi n tʋg n yo yõora yam leoog yõora n tõe n belg fo tɩ f tar tusri n tʋg n wẽdgd ned wa kir piig n na n paas f tusr yõore nam. والدنيا والهوى. La dũniyã la yõor yam leoog dũniyã dũniyã belgd doogo bilfu t'a a pẽg bũmb ning n wilg fo tɩ fo yik n gade kala ka t'a yaag f n fabg me bũn-kãngã zugu sikr yaa sõma dɛ sã n ning yaa kafe noomame tɩ fo yaa maam bɩ ay mam pa sã n pa noom fãa pa noom maam ye sikrã seen pa loog woto n pa tõe n yũ ye bilfu tɩ dũni lebg n yeel f tɩ f n tara diabɛt n be sikrã pʋgẽ sã n pa fo basa f f na n loogame tɩ f loorã pa ta ye nemda t'a yasd yaa pas tɩ b yãk côtelette. Tɩ b ges yã kura, pasg yã kura wo yaa ne yã kẽeng kãngã fãa fãa yẽd bʋʋga yã wʋg bal gĩig tɩ b yãk yã kura tɩ kɔtlɛta tɩ yẽ noom maa bɩ b sã n bee woto tɩ b pa wõb nemda mi tɩ pak fam la dũni lebgd n yeel fo tɩ gut n be nemd pʋgẽ, sã n pa basa gut n kʋʋd fo la tɩ dũniyã baa fʋɩ ka sẽn baasde, ay sẽn baasd wɛ Wẽnnaam dẽ wã gad Wẽnnaam nusa yi gad Wẽnnaam nam. فاتخذتهم أعداء. Tɩ yẽ pĩnd n dɩk a soɛtãana la a rɩka yõora n dɩk dũniyã n dɩk yẽ yõora yam leooga n maana bɛɛba bãmb bala yẽ bɛɛba yẽ sẽn gesa fãa, wallahi yẽ pa tar bɛɛb n zʋʋg bãmba ye nam. وأعددت العدة لمحاربتهم. Wa yẽ soglame n yaa prêt sogl tɩ pidi n na n zab nebã fo m sogl f rẽ wã woto tɩ mam n soglem dẽ wã n zab ne bãmba tɩ ya bãmba la d bɛɛba nam. فلا أدع واحد منهم يقربني. Yẽ kũm bas bãmba baa yembre t'a pẽneg yẽ wee a wat n paam yẽnda. فقال له أحسنت. Tɩ karen-saamba leb n yeela a très bien, ya sõma, wala ya sõma nam. الرابع. La naas n soaba. رأيت لكل حي مطلوب. Yẽ yã yame tɩ vʋt fãa gil kɛpɩ ned wo ned sẽn vʋ yɛ baood n pʋgd n baooda rechercher n sɛrsda, wallahi gẽesd n gẽesda nam. وأن ملك الموت عليه السلام هو الطالب. Yẽ sẽn gesa yẽesdame pa bũmba to dɛ ya kũum malɛka, wallahi yẽesda ned fãa gilli wa na n yãfam koe pa gẽesg n na n gẽes n pa yãfdɛ a na n yãfame, wallahi a na n yãfame nam. ففرقت نفسي لملاقاته. Tɩ yẽ pĩnd n kõ mengã tã yẽ rɩka tã n sogl n na n yek malɛka maot kũum malɛka pa sẽn na n yek ne box dɛ, pa sẽn na n yek ne karate dɛ, la sẽn sʋmba segl n yek kũumã la yẽ sogl ya nam. حتى إذا ما جاء بادرت معه. Tɩ malɛka maot sẽn n wa fãa aya yẽ tara yãgb bale n bɩ pʋgbɔ nam. بلا عائق. Tɩ pa kɩɩsg ye, yẽ pa na n kɩɩsame yo, bala yẽ miame tɩ yẽ ya prêt ya wɛ. Sinon, monsieur le président, bon, bɩ meng zarame ministre ning sã n ya fo rog pẽta t'a kõ kibar tɩ b yeela zagl tɩ m dat la beoog witɛɛrɛ n yã a yʋngãngã f na gũse bisimillahi tõnd n magdame n getẽ yẽ na n me zakã position bʋgɔ mobil bʋg meng la b na n da ad n bɩ ye yelle a nina meng tol n sɩng ne saam-biisã n basɛ kõmba yalemda n pĩnd yɛlbame ned fãa tara wakate mam me daar tayme beoog na ta tɩ d bãng sẽn na n yɩla ya wa mi tɩ f rɛbda ne fierté la ne sũ-noogo la fo sã n wẽ naaba Wẽnnaam t'a boonde na namsã naaba tɩ fo wõogd f sɛɛg lebd poore mi f maane, wallahi f mi f maane la ka minisr pa boond fo tɩ fo kɩdemd n dɛbda tɩ Wẽnd boolla wa yaa rond rond tɩ wa ne paracetamol la tɩ m vole yẽ tɩ yaa yẽ ket n zabdame sẽn pa tʋgenda artefã wã waabo sẽn badaara a yik maama mam n dɩk yẽnda wã sãoongame pa bũmb kũumã la a sẽn pa rata t'a rond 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 fo mi f maane ya ne bal kʋa la kai Wẽnd boolla n sʋmba yɩ noogo la ha ngao Wẽnna kod yam sõngo Wẽnna baasd neere solli ala rasul karim nam. فقال له أحسنت. La karen-saambã yeela tɩ très bien, bɩ neere. الخامس. T'a nuu n soaba. نظرت إلى الناس متهابين ومتباغتين. Yẽ gesame tɩ nebã nongã taab la b kis taaba pag ning yãk pag ning tɩ yaa n bɔra yaa zaala yaa mam bra sã n debd zulukri bãmb n dɩkd taaba rebda furi bãmb n tũud taaba yẽ yãame tɩ nebã nong taaba la b le kis taaba pag ning me ne pʋg to tõnd bɩ kai mam taoog ka be ne ye hal n wɩng tɩ ra wa mak n kong n yɩ me zaka to walma rɩk zak location n yiis ne yɛnga tɩ sõnobdã n kʋɩ taaba tɛlma beem yẽ yãame tɩ wã n be nebã sʋka nong taas be nong taaba tɩ yaa pãyã tok n gũse bɛɛb me be n kis taab tɩ ned fãa pa rata tɩ kiba noog nam. ورأيت المحب لا يملك لحبيبه شيئا. Tɩ yẽ gese nong n taaga a pa tõe n dɩk baa fʋɩ a nong n taaga yĩng tɩ yel sẽn pake a yel sẽn pake a pa tõe ye fo ne sẽn wat n tõe fãa yaa sẽn nan pa pake. He mam zaka ya yẽ me n baase yaa n pa paka fo ne mam kẽng maka yaa zagla he mam nonga lame n dɛ yaa nan pa pake la ka laasr vʋɩgã pʋgẽ billahi a pa tõe n lik baa vʋɩf zugu. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. والله ba fu pa tõe zowa f sã n wa tẽbd n na n ki a tɛka yaa wa yaa sẽn tar no-bɩnd pãp ya e wẽnde e sã n sɩda yella ye nimbãanega a tɛk la rẽ a pa tõe ye a pa tõe ye bɛmɛ a pa tõe n maan f baa fʋɩ tɩ sẽn pa Wẽnnaam pʋlengã nam. فتأملت سبب المحبة والبقطاء. La yẽ zĩndame n tagsɛ n saage beemã la nong taaba a sababa n gese ya bõe meng n kɩtɛ tɩ neb n nong taab la tɩ sãnd kis taaba nam. فعلمت أنه الحسد. Yẽ gesame tɩ beemã pa bũmb dɛ sũ-kĩiri sũ-kĩir bala wat ne beemã a zagl yɩɩda maam la mam pa tõe n yɩ wa yẽ wã m na n yikame n yalsɛ n taoola m sãama yʋʋra tɩ neb nins sẽn nonga la b tar basem yaa b ne wã bʋb basa la b kisga wãnda bale sã n pa rẽ bõe rẽ bal la beemã wɛ wallahi ra maan ned beem ye ay ned sẽn maand fo beem tɩ fo bãngẽ maan yẽ soaba neer n yɩg nebã gill yaa poisonne kai wallahi ned wo ned fo n bãngẽ tɩ nebã wa yel fo tɩ fo ne zagl woto gũusa t'a rat fo me maan yelle tɩ fo zɩl tall analyse n ges tɩ n wa bãng tɩ ya sɩda modg sõma maana soaba neere maana neerɛ tɩ fo bũmb kẽ pʋgã pʋgẽ wallahi a sã n kell n dɩ fo bũmbu fo maan neer maasem n ta be be la a yet tɩ bada fo kõn tall laafɩ yẽ n kao menga ya fayda la m kõt woto wã wallahi bas hamsa sak ba hamsa kaku basa bar huta bas yẽnda ata akabi dilili jaka bas yẽnda wallahi bas yẽnda fo sẽn data tɩ fo bɛ ninga yõ tẽgre t'a vʋɩɩm hal n tʋ kiim pa yaa yɛla soaya modg n maanda neere la ilaha illallah yã wã ya yel dɛ n yel ya fayda hakɩk la m kõt woto wã sẽn data bɛ test n gese wallahi neb nins fo mi tɩ village wã t'a zagl n be fo woto wã t'a pa rat f dɛ sã n kulb f gũusa f seen t'a bʋf reng yẽ soaba kũuni ba f tuuri zagla re wãnda gʋʋrɛ la f wẽ nugã waa baa fʋɩ wallahi baa fʋɩ a seen dɩ ligda o yẽ maana meng yelle Wẽnna kõ yam sõngo Wẽnna baasd neere Wẽnna tɩlgd n zote Wẽnna kẽd ned bɛɛb sʋka Wẽnna kɩt d ra maan ned beeme naam. فنفيته عني بنفي العلائق التي بيني وبينه. Wala tɩ yẽ pĩndi n sa sũ-kiirã yẽ n bãng tɩ beemã sabab pa bũmbu ya sũ-kiirã wɛ yẽ pĩnd n sa ya sũ-kiirã la pa sũ-kiirã direct woto la yẽ sayɩdɛ relation a ne bũmb wa bũmb sẽn tar relation sũ-kiirã ne bũmb wa bũmb sẽn yag ne taaba bũn-kãnsã relation kãns la yẽ kupiya n paam n dig sũ-kiirã nam. وهي الشهوات. Yẽ pa bũmba to dɛ yam le yɛla wallahi ya yam le yɛla bale a zaglb bil le bugdu rɩ la mam paama n force n mak n kom tɩ pa paamdẽ wã rẽ n wat n kẽes f sũ-kiirã wallahi woog f yam le yɛla fõn pa tõe n paam bʋf rara rẽ ye ra ges ye fo n pa tõe n paam fãa yã n bas neb rẽmba woto yɩtg f ne fa gĩi yẽnd wẽnda zagl zaka buudã rɩ la fo gãandã pʋgã la fo ne zagl tʋʋmã pa yen ye ya bõe la fo n koosda fo debur n daar kuy zagdo moos Wẽnnaam t'a kõ f yalsg zĩiga la f boos wẽn t'a maan sʋtra la fo tʋ yoog f nifa yã yã soab n pak izin namba n me zagsã tɩ ya bɛda tɩ bũmb fãa bɩ a pʋgẽ wã tɩ fo ya gĩig tɩ rɩ la fo gãand yã wã buud pʋgã fo na n kẽe sũ-kĩire yals f nifa yambe yals f yam leeda yambe Wẽnna kod yam sõngo naam. فأحببت الناس كلهم. Yẽ maan woto wã yẽ nonga nebã fãa gill kɛpɩ naam. فلم أرضي لهم إلا ما رضيته لنفسي. Yẽ pa rat tɩ bũmb paam neda rɩ la yẽ sẽn dat tɩ bũmb ning paam yẽ menga wallahi yẽ pa rat tɩ yel-wẽnd paam ned ye bala yẽ pa rat tɩ yel-wẽnd paam a menga ye yẽ pa rat tɩ ned yel sãame bala yẽ pa rat t'a menga yel sãame nam. فقال له أحسنت. La karen-saambã leb yeela tɩ très bien ya sõma. السادس. T'a yoob n soab la a baasgo. رأيت أن كل ساكن لا بد له من مفارقة سكنه. Yẽ gɛsame tɩ zĩid fãa gill kɛpɩ sik kaba ye t'a na n yaas n zĩ zĩig ninga pa pia yiib n soab n wa yã yẽme sõngem tɩ d baas yã wã la d kõ taab sore inchallahu. Yẽ yaame tɩ zĩid fãa yaa tɩlɛ t'a wa yɛɛs n bɩ wã ya noolo tɩ bɩ fo yãgde fo n zabd ya gĩe nan bɩ wagdg yʋʋm ka tɛk yaa tɩ kõmba wat n loogd fo f be entre kuse wã pʋgẽ fo yĩma kuse entre wã yella fo zaka pa sã fo roogã pa sã tɩ entre kuse kẽ yaoog ngande la kuse entre wã kabra ya gãe n kẽere fo yĩma yẽ yella a tɩ ned fãa gil kɛpɩ wallahi a zĩ ninga a na n welga na n yie beene ya villa ya étage ya noolo tɩ yẽ ne tɩ f pa nandẽ be yẽ ne f na n yiame nam. وأن المصير كل ساكن إلى القبر. Zĩid fãa gil kɛpɩ a baasg zĩ ya kabrẽ zem tɩ ya noolo tɩ pʋg la f zĩya waga 2000 baa ya waga 2020 f na n yie beene tɩ f baasg pa zĩiga to dɛ kabrẽ wã nam. فأعددت كل ما قدرت عليه من الأعمال التي تسرني في ذاك الساكن الجديد. Tɩ yẽ pĩnd n sogla menga ne tʋʋm wa tʋʋma sẽn na n tʋg noog yẽnda sũuri yẽ zĩ-zĩigd paalem wã sẽn ya kabra wallahi yẽ sogla ne tʋʋma na tʋ noog yẽ sũur beene bala fo menga n tʋʋmd ka n tʋ rɩk beene nam. الذي ما وراءه إلا الجنة أو النار. Kabr ning tɩ bũmb ka poorẽ rɩla arzẽn walma bugum wẽnda kẽed arzẽna wẽnda zagd ne bugumã wala a mi pa tõe dɛ ya tʋʋma rɩla nidg pãnga la f sẽbg f sʋka n tʋme la f yaoog n maan dao wã mosã la yet wa fo wata tɩ fo gũd f na n zĩ n tee wẽnda sõngmã sõngem tɩ n põsg waafa non, fo pa waga wẽnde na wa n kõ fo wa yet ya rẽ yĩnga yik n wudg la f yaoog yet wẽnda sõngmã rẽ la yam tʋʋma pa ne pɛrem n dɩk tawhiida tɩ yaa fo zãm dɩk ba ya nug bĩng la f rɩk n ninge a fo rɩka f menga n bobl ne nug bĩnga tɩ f wat n tẽeda nug bĩnga tɩ b harem fãa yaa b yama la b faaga n tek be yawa la ka fo ne f tawhiid ne f tawhiidi wallahi ko yũud seen tar fo b pa wat n yeel tɩ b karem kul wala tɩ ko-yũuda yɩdɛ tɩ b yãk koom n kõ t'a yũ tɩ ko-yũuda na n yiame pa wẽnd dɛ kooma n na n yiis ko-yũuda parce que wẽnd n naan kooma t'a yiisda ko-yũudo est ce faamdame b bugsa nebã n bug zen namba wallahi ha tɩ maabr fãa maabre sã n dɩk maabr ning pa zemse tɩ gera wa ge zen tɩ sʋka tɩ maabre ha waka n yel f waka maab yook la haram biibi maabr fãa ya haram fo sã n wẽ ne dasaar woto fã lasr f na sak wẽnde wallahi parce que f na n tʋe nebiyaam sahaabse nebiyaam talla sahaabse sẽn n zap bũmbu n pa yeel f nan dɛ mam pa yeel fo n zap bũmb ninga nan n zap bũmb n ninga puglẽ wã a pa yals zab laagd lame t'a a ning kɩf namba yõ tẽgre a vʋɩɩmã gilli nebiyaam pa maana zabr général t'a pa tʋ tõog ye wallahi Khalid bun Walid Seifullahi al-Maslul wallahi la sahabsa suka tɩ fo sekre wa ya bõe e la yetɩ yẽ sekre wa tɩ ya nabiyam sallallahu alaihi wasallam dĩirã zobdo parce que nabiyam sãn da na n põnga zobda sahabsã tongdame billahi t'a yãkd n pʋta mam dat mor sẽn na n kɩɩs wãnda tɩ fo n zãmb diplôme nam tɩ sã saasa wa kɩɩs tɩ gese saad n belgd ãdem-biisã ne gom zaala la bãndi goama la rb namba sẽn n zab ne taab b saam-biirã zaba la sũ-kĩyã n gʋls papier namb nins n tʋ taaba rẽ la pɛd sẽn yɩg ne sɩl sẽn tʋ karem wa be ka tɩ b karema lislaangã n weel ãdem-biisã n kɩfl nebã ne yɛl nins n pa kɩflde d na n pãrsa papier kãnsã n lobe tã n ket yõ kãnsã seen be be dĩinã pa rɩkd otage dɛ tɩ d vʋya la ilaha illallah Muhammad rasulullah wallahi f sã n kẽes pʋ-yagbã pʋgẽ zaabre yɩ-beoog mikdame tɩ d yãka n lobge ned n tõe n maana mengã pʋ-toogo n tʋg n pa beene tɩ tʋg n paka laasre la ãmba f pa wʋma wẽnd sã n sake d minimã tɛka d na n togsda ya pʋ-yagbo m yeela ya pʋ-yagbo Khalid bõn wali tɩ nabiyaam zobda la yẽ zap ya n ning puglẽ wã tɩ yaa rẽ yĩng la yẽ sẽn tõogda la Khalid me wẽnd wo Khalid bun Walid mi wẽnde n yɩɩd bãmb fãa gil kɛpɩ sẽn gomd boto a mi wẽnd n yɩɩd b fãa a sã n wa lebg f ninga nug bũmb walma fo soga maabre walma fo boba bũmbu ya lagm n taare tɩ pased n sʋkda fãa dalil kaba n wingda lagm n taara de la tɩ f tẽebã wat n be yaa zugu la fo yik n debd butikẽ wã. N kolge fo tẽegame tɩ fo ra rat rũmsã tɩɩm wa kɩr kobsi kal togsa fo n dat tɩ yãk kal togsa n kõ mam t'a tʋg t'a na n yãke fo n wẽbg kobsi w kab ye la fo lebg n na n looge tɩ wẽnd n dee kae teeg wẽnd yaa n dee kal togsa la fo n lebg n na n tʋg n dɩk ligda fo maana ligda wẽnd la. Hey, nebã tara yamde d pa yũud koom ned yõe ye. Wẽnnaam kod yam sõngo, wẽnna baasd neere hatimul asom tɩ zĩ zĩid fãa a na n wa yɩ zĩig ninga sẽn zĩ wã. Wallahi rela imam Nawawi yeel yaa tɩ inna lillahi ibadan fatanu طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي سكنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Wallahi ka pa paab zĩig dɛ tɩ Wẽnnaam tara yɩmse tɩ ya yam bɛd rẽmba, yam zulms rẽmba tɩ yama bɩ wallahi n kao dũni furi, b kaoa dũniyã furi noorã tã pa le tar affaire ne ye wa b n kao dũni furi wa pa bũmb dɛ khaful fitana b yaɩsa fitna namba yoodem ya fitna, wagdem ya fitna, zãmb ya fitna, nin-wɩlsg ya fitna. Nazaru fiha a yet tɩ b gesa yam bɛda rem gesa dũni wã n ges ni analyse falamma alimu annaha laysat lihayin sakana b sẽn wa n bãng tɩ dũni pa vʋt paab zĩiga wɛ ja'aluha lujjatan b rɩka dũni n maan tɩ wa mog zulungu. Wallahi dũniyã mog zulungu tɩ b sʋmba pasg looge wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna n dɩk tʋʋm sõmsa n maan tɩ yẽnda yaa koglendo tɩ b kẽ n dug ne dũni mogra n pasg n paam arzɛk. Wẽnna kõd fãa yam sõngo, Wẽnna baasd neere, Wẽnna tɩlgd sẽn zote, Wẽnna yaafd zũnub namba, Wẽnna gãnegd zamaana laafɩ, Wẽnna sõngd sodaasa, Wẽnna sõng kogl weta, Wẽnna sõng VDP namba ned wo ned sẽn yaa sẽn dat tɩ fitna tɩ zamaana fitna wã ki Wẽnna sõnga soaba sẽn dat b me tɩ zamaana fitna wã wita bãmba intérêt wã yĩnga Wẽnna rogl b mosɩɩb namba tɩ b yĩmd zamaana yelle. Nabiyam kẽnga ne zakarem la horem yĩnga solli ala rasul n pa yĩmdɛ alkawla yooba lislaangã bai'a wa wallahi rɩk n sõng ne fo menga rɩk n maneg f zʋgdɔ tɩ nabiyam sahabsã fãa gill kɛp ya wãnda zug la b yals ya. Wallahi ya ayuha nabiyu ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترونه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. وإنام يل نبي محمد وتو نبني سين يكن واتوا قوم دا يلا وتو مهم ساندري كدن نو تيلم تي مؤمن بوسي تي مؤمن بوسي تي ديزان ي مؤمن نامبا لا pa woto de pa woto ye ned sẽn yiki rũndã wa ned sẽn da rʋb tũuda rʋb kʋʋd meng 100% t'a bɩ rʋbsã sʋk meng n na n zĩig koe n kʋ paalem n zĩig t'a tagsg n ta tagsgo t'a yama wa yɛla tɩ mam kʋʋd zɩɩmã sĩnd bãmba wa biis meng ya bõe ayi mam na n basa wãnda bãmb b pa na n saaga b pa na n tẽngãngã wa mam menga b pa naane mam na n yemba wẽnd n tũ wẽnda t'a sak tɩ wẽnd yaa yembre depuis wakat kãngã baa t'a nan pa kẽ nabi Wẽnnaam baoonda lame tɩ mumina a nia wã yĩnga parce que a kõ ya sɩda est ce faamame. Donc aya ra n wa wa ya rẽnda zugu sẽn yet tɩ zaa jakal muminata menga pa yɩ pagb wʋsg wo ya pʋg yɛng tãa ya ne yɛng tãa la sẽn kẽng nabiyaam nengẽ wã la wẽnd yaa wã yeelame daa jakal muminato wingame tɩ yẽ soaba loogr poore ned wo ned sẽn wa n wa n na n kẽ lislaangã kõ alkawla yooba. Alkawla yooba a haidra yʋr kaa pʋgẽ a sawadg yʋr kaa pʋgẽ ansaara baa wa ki beel baa fʋɩ kaa pʋgẽ ya qur'an ayare pa tek rẽdɛ tɩ nabiyaam sallallahu alaihi wasallam maane pa tek rẽdɛ la a leb n tʋb neb tɩ b maane bon ya bʋg mosã fo sã n wa pãbd f yã wat fo ya nabiyaam sũnd neda la fo wa zabd ne bai'a wa wallahi tag sõma n ges fo sũndunda est ce que pa soe tãan sũnne ha parce que sũnda ya tãab la nabiyaam sẽn n sagle a sẽn maane b sẽn maan t'a yã la a pa zabe la yã wã pa be beenende yã wã sẽn be wa yaa farida zĩige parce que qur'an aya re a sẽn ya rawa ya gada nuga n yetɩ n t'a yeele wallahi nabi Wẽnnaam ya kaseto zaam n nananda. Sénégal le la ned paam bool maam, billahi, n dɩk bay awa telefone Sénégal le. Amin rũndã ned n yi kilomɛtr nam wɩsgɔ n wad karen-saambã sawadg nengẽ n wa rɩk bayatul islami alkawla yoobã yĩng la a yik n wa n dɩk bay awa n lebge. Wallahi, rẽ sẽn maan pa tõe n sõde gom-gãnsã biisã yaa bõe yaa fo bãng tɩ fo seen bɩ kɩrengã la fo pa sake neb n be hal la b sake. Wẽnna baasd neere, wẽnna tɩlgd n zote, wẽnna yaafd zũnub namba. Bay awa me sẽn kõt garanti ninga yaa mor seen n paam tẽn-gãngã zug daare pa mor paam n goma sẽn datdɛ ay ned fãa soa yaa noore fo tõe n goma f sẽn date pa neb la sẽn gom f n dat hal n wa yetɩ wẽnd kaba wala fo tõe n modga a soab la n paam more t'a ye a togs t'a zĩnd ne dalili n yetɩ bay awa pa sɩda walma a pa lislaangã kõom koɛɛga. Wallahi, tẽn-gãngã zug f pa yã tẽ soab fo sã n yã daare tɩ f wĩnigdu t'a sã n yalsa dalila tɩ d yɩ noorã pɛ hal n tʋg n sɛg wẽnda d pa le maan doa zugu garanti kãngã n be be d ne moẽmba sʋka yet moẽmba pa moẽmba fãa kɔa moẽm bãn-dĩimb n be be maan b mensã tɩ ya wa bãmb la ya wa nabiyaam namba wa zĩ ya kɩf n do kɩf lame ya bõe bõe kɩf lame ya wa b tʋʋmã yẽnda Qur'an n sig yãmb zakẽ wala yet ya gaf namba pʋgẽ la gɛt n gome ges be bale ges be n wa ne dalil sẽn tar pãnga n kao wãnda n lubi neb sẽn kelgda ya yam dẽmba wʋb rɛgd dẽmba y gariibga la y karen-biiga na n digl la zĩ-kãnga n kos y yaafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. Pʋʋsda Wẽnnaam barka yɩl Wẽnnaam bark pʋʋsgɔ pʋʋsd ka saama barka sẽn dɩt la fa goamda ninsaal goama sasd sãn tɩ kota Wẽnnaam Wẽnnaam kɩ tɩ bũmb la tõog. Amin. Rẽnd ne taoog taoog pʋgẽ bala na n wa gesa.